Ti angen gwneud fel y choice wedyn, fel... Ydw i'n meddwl? Ydw i'n embarrassio fy hun a tyrchu trwy'r rubbish ma, mwyn safio pint. Like, am I that skint? Helo a chroeso i Maes Fi, y fodcast lle fi Elan Evans yn holi rhai o bobl mwy disglair y sy'n gerddoriaeth yng Nghymru i greu i gŵyl delfrydol nhw. A fi'n falch iawn i weid bod fi dau gwestai arbennig iawn yma heddi. Mae dyn ni'r ffotograffydd a'r cerddor Ceirios Beth. Hi Ceirios! Hey! Ti'n okay? Dwi'n iawn, diolch. Look at clips. Diolch. Very nice. A mae dyn ni prifleisydd y band yr hynanol Huw Jones. Ti'n okay? Sut wyt ti? Not too bad. Sut mae bywyd, guys? Huw, sut wyt ti? Going alright, yeah. Yr hynanol? Yeah, yr hynanol going alright. Nice. Single, cynta, di bod mas. A wedi wneud yn dda iawn. Diolch. Mae e'n proper earworm. Mae'n trai dweud. Fi'n really joio fe. Ceirios Beb, sut wyt ti? Dwi'n amazing, diolch. Amazing, love it. Yeah. Sut mae byd ffotograffiaeth ar hyn o bryd? Ti wedi bod yn brysur? Neud loads o gwaith efo clwb. The venue gorau Caerdydd, obviously. Wrth gwrs. Just out and about, here, there and everywhere. Gwyliau chi te. Newn ni ddechrau gyda lleoliad y gŵyl, okay? Really pwysig. Mae allai fe fod mewn cae, mewn tref, mewn dinas falle. Ceirios, ti eisiau mynd dechrau? So, syniad fi oedd, dwi'n licio pan mae gwyliau yn symud o gwmpas, fel steddfod. So, nes ymlaen, pan dwi'n deud un o fy bandiau, Okay. you'll get it. Ond, wow, probably dropping hints now. Ond, Spoilers. So dwi'n really licio, like, a iaith Cernyw. Okay. Like, gŵyl sy'n like oil alternator rhwng Cymru a Cernyw. And then like combine. Because Nice. mae lots o like pethau tebyg. Yeah, fel Rhwng y sister dau iaith, festivals. so yeah. Yeah, mae Something like that. Aberteifi a Dingle gyda Other Voices, y Yeah. prime example o hynny. So un gyda Cernyw a Cymru, lle yng Nghymru bys A Boes and More, defo. Cool. Whimsical vibes. Very whimsical. Cute. I like it. Nice. Huw, lle mae'n ti? So, pryd nes i ffeindio mas o'n i'n dod ar hwn, Yeah. o'n i'n fel, oh, fantastic, fi di cael y syniad yma am ages. Yeah. Because, you know, a big fan of the pod and everything. Yes! Mae'n talu 580 nes mlaen. So, yeah, please do. So diwrnod nes i ffeindio mas. Yeah. O'n i fel, oh, fantastic, fi di cael syniad yma am neud y mewn ogof fel, a cael e fel gŵyl Twm Sion Cati. No, not Twm Sion Cati, Yeah. Sion Quilt. Oh, Sean Quilt, yeah. Ti'n fel y smugler. Yeah. Literally, same day nes i ffeindio mas, mae podcast mell yn dod mas, a oedd yn gweud bod e moyn ogof. So I'm scrapping that, that's out. Tyma, sa'n gallu bod yn, bod mewn band indie o Aberystwyth, sy'n nawr yn byw yng Nghaerdydd. You know, like, there's too many similarities there already. So, I'm denying it. Ogof. Okay, So, it never happened. o'n i'n meddwl, next best thing, Yeah. Sam Fagan. Cos Yeah. fi'n really hoffi fel, to be fair, fi di bod i sŵn, Yeah. so fi'n really hoffi fel y syniad o fel, tymo, loads o lleoliadau gwahanol, Yeah. a fi'n hoffi fe fel mewn dinas, ond hefyd fel i gael e, tymo, mewn ardal, well, not rural, ond fel I get what you efo mean. coed, Yeah. you know? You can touch the grass. Yeah, yn touch a union, coed yeah. yeah. So, yeah, hwnna'n syniad fi, like, and it's like, yeah, model village, basically. Bysa hwnna'n amazing. A fan Yeah. mewn i fel y tŷ coch. Oh my god. A mae'r Yeah. tân So yn mynd. cute. A mae rhywun chwarae. A fi mond i bod unwaith fyd, so fi eisiau fel esgus Ti i wedi fynd. bod unwaith i Sam Fagans? Yeah, I know. Ti wedi bod i Sam Fagans? Nes i byth wneud ar gyfer fel trip ysgol. To be fair, mae Aber i Caerdydd bach o trec, Yeah. to be fair. Gwir. A mae dych chi Castell Llanllys sy'n agosach i Aberystwyth. Yeah, gwir. Ti bod i Castell Oh, Llanllys? joy o'na. Ti bod i Castell Llanllys? Dwi'n meddwl, no. Girl, mae rhaid ti fynd. Mae Castell Llanllys yn amazing. Yeah, ti'n Oh, cael that's fel my face paint a popeth. Yeah. Fel i edrych fel rhywun cael. Ti'n fel Yeah. stuff glas. Fel Lle ti'n edrych fel Mike Tyson. Tyson, Lyfo you know? fe, serious. No way. A wedyn, maen nhw'n gweud fel, maen nhw'n cerdded tri trwy'r goedwig, a fel kids o Gaerdydd, oedd fel mewn coedwig was very exciting. So dyn ni gyd na fel, oh my god, Molly maen nhw'n half-core amazing. make-up. A wedyn oedd nhw'n fel, os chi'n clywed tri claxon, mae'n rhaid i chi rhedeg. Mae'r rhywun yn dod i chaso ni, I guess the Vikings. Pwy oedd enemies y Celtiaid? Vikings? Rhyfeiniad. Rhyfeiniaid. Mae Rhyfeiniaid yn dod. Yeah. So oedden ni'n meddwl, okay, fine, cerdded. Tri claxon yn dod. Honest to God.
fi ddim yn rhedeg unless I'm being chased. I have never run so quick in my life. O'n i'n blunted, so I could go quicker. Oh my god, oedd e'n more exciting. Oh my god. Oedd e'n really cool. A mae fel tai, a ti'n gwisgo lan, a mae fel, What? Yeah. Yn fynd am day trip. Eith y tri o'n i fynd i Casa Cerdyn am day trip, I'm okay? down. Right, music. Yr headliners mewn gŵyl. So fi wedi gofyn i chi ddewis 3 headliner a legend slot. Ti eisiau dechrau ddyn Huw? Ie. Pwy yw dy artistiaid neu bands di? So, o'n i di gweud hwn wrth Emyr, and I think he's a fan of this, so i cariad ti. Right, so, to'r eras to Taylor Swift. Yeah. Be fi moyn, a seeing as mae hwn fel, mae'r gwyl ma, like, mae'r concepts o fel time and space not really. Exactly. Mae ddim yn berthnasol, na gwe. Yeah, na. So, be fi eisiau Bob Dylan eras to, and it's like, so sa'n ni'n penderfynu eto ym mha ffordd mae fe'n mynd trwy'r eras. Yeah. Mae fe'n naillai mynd i bod fel, like Doctor Who regeneration each time. Okay. So, I'm mynd i bod yn whole phases. So, it's going to be like, fel a coked out Christian phase. Yeah. Rolling Thunder Review ever white paint. Yeah. Going electric, everything. All the works, right? Okay. So, yeah, na'n lle Doctor Who, mae fe just fel yn sefyll fyna, a mae'r golau fel yn mynd mas o... Smoke machine. Yeah, yn union. Like all the down works. our tan, he Yeah. explodes. Fel Paul McCartney. Yeah, yn union, yeah. Okay. Ti'n meddwl Brad Pitt and Benjamin Button? Yeah. Yeah, it's like that. Lle mae fe just yn mynd yn ifancach trwy'r holl set. Am yr headliners, nes i wylio yn ddiweddar, y tro cynta, nes i wylio Dewin. Sy ar label fflach. Fflach. Fel yr hynanol. Ni'n cael... Plug. Plug. Yeah, more talented members of Fflach, I'd say. Ond maen nhw'n just yn absolutely fantastic. Mae Dewin yn special. Yeah. Cool. Wow. Bob Dylan, Dewin, pwy arall? A wedyn, o'n i'n meddwl wneud secret set, kind of vibe fyd. So, fi mal yn yr... o'n i'n mal wneud e fel yn y siop losin yn St Fagan. Fi eisiau fel boiler room set sywel new. Fun. A fi moyn iddo fe fod fel, tyma fel mewn... Tyma fel yn... not to make it scripted, ond fel... Ti di gwylio boiler room set Ceitronada? Na. Ti di gwylio... Iconic video. Mae'n ffantastig. Cos ti efo'r holl cymeriadau yma. Ti efo fel y dynes ma, fel y massive, like, fuck off bow ma. Wow. A mi fel... Mi'n trio cael attention Ceitronada trwy'r holl thing. A wedyn mae'r boi arall ma'n dod mewn, a mae fe'n trio fel plug o mewn USB fe. Oh, and it's just absolute carnage. Fel combination o hwnna, ond hefyd fel boiler room set Charlie XCX. Yeah. Lle mae just fel y random celebrities man y Kevin. Yeah. Pwy fi eisiau gwybod pwy yw'r random celebrity sy'n troi lan? Fi eisiau Sian James. Sian James, yes! Fi eisiau icons, fi eisiau Bryn Fawn, fi eisiau Martin Geraint, fi eisiau, fi eisiau Carol fyd. All the A-listers. Yeah, yn union. So hwnna'n sick. Sure. Fi'n siŵr bys so I'll know well up for that hefyd. Yeah. A neud fel really close, sweaty y jawl. Dyn nhw dal yn gwerthu lotion, though? Like, yn ystod y set? Lotion gwahanol, sy'n ni'n gweud. Lotion special. Good choices, Huw. Diolch. Really lic o'r una. Ceirios, the music. So, 3 headliner a legend slot. Ti'n mynd i cael legend slot? super mega headliner. Cool. Super furry animals. Ond, fi sy'n dewis setlist nhw, a maen nhw'n neud set efo Bam Pris Laregib. Ooh. Good. Yn Steddfod, nes i gweld Bam Pris neud cover o Speidio Heilog. Yeah. A obviously, dwi'n mynd i gweld Super Furries ar tour blwyddyn yma na. Reunion. Ti'n mynd? Ydw. Fi'n cael ti cynefyd. I like, So excited. just feel like ma angen Bam Pris ar nhw. Yeah. Cos ma'na loads o caneuon, like the absolute tunes. Pa caneuon ti'n rhoi ar y set list? Ysbeidio Heilog, obviously. Yeah, fair. A defo Northern Lights. Mae fe ar album Gorilla, dwi'n meddwl. Byw gwynebau. Yes. Mwna efo fantastic Ma' horn hwnna'n section. epic. Yeah. Bys hwnna'n great actually gyda Bam Pris Yeah. Laregib Yeah, wedyn. true. Wedyn Gweno.
Wrth For a bit gwrs. of whimsy. Cos obviously, os ni'n mynd i wneud... Wel, dyn ni'n methu wneud Ceirios a Cymru heb Gwenno, obviously. Ein Brenhines. Yeah. She's Queen Whimsy of Whimsy Town. You know? She is. Dwi angen cael hynna. Ie. A wedyn, bydd yna set, a bydd y pobl sy'n siarad Ceirios. Be di like enw Cernyweg. Cernyweg? Ie. Dyn nhw'n deall hwnna. A wedyn, y bits Cymraeg, bydd y pobl Cymraeg yn Yn deall nabod. e. Nice. A little bit for everyone, you know? Cute. A wedyn, Ynys. Oh, yeah. Ti love Ynys, nag y ti. Fi'n gwybod hwnna'n dan o ti. A Boes y Môr, like, Ynys are the môr. Ie, maen nhw yn berffaith. Ynys yw'r môr, you know? Aww. They are the môr vibes. Mae hwnna'n cool. Fi'n lyco hwnna. Ti'n mynd i gael legend slot then, neu? Oh, Super Animals yn eitha legends. Yeah, So, yeah. fair. Unrhyw beth arall, unrhyw musicians arall, cerddorol? Falle HMS Morris, because I love them. Yeah. A mae Ynys yna, anyway. Yeah, Cos ma' nhw gwir. gyd- Mae hanner y band yna, Yeah. so... Yeah, Gwenno a Ynys, maen nhw'n eitha chill. So we need, Yeah. we need some crazy in there, you know? Fi'n surprised bod ti'n wedi dewis CMAT, Ceirios. To be fair, did you gweld Sima Loads. 5 gwaith nawr, Okay. just So, yn blwyddyn diwetha. Fi'n meddwl nawr mae rhaid ni rannu y stori Yeah, amdano Ceirios yn Green Man. Ti wedi clywed y stori? Na. OK, Ceirios, take it away. So, well, oedd Sima yn chwarae Green Man ar y dydd Sadwrn. You know, I dressed up, I had my Sima cowboy hat on. A mae da fi doll, Sima doll, sy'n fel a tiny baby Sima. Fel Barbie doll. Oedd yn like... Dim voodoo. We love CMAT. Okay, sorry. We love Sima. Ond oedd yn like official merch. Yeah. So, oedd loads of pobl yn meddwl nes I creu it, and I was like, I'm not that... We love her even all that much. Yeah. Ond, so, nes I gweld ti ar ffordd mewn, cos ma, like a ffordd sy'n mynd i'r llwyfan, mae'n mynd heibio'r maes caravanna, maes campio. So, nes I gweld ti ar buggy, and I went, oh, Sima! A wedyn nath I edrych ar fi, a like she waved. So cool. And nath I pwynt ar the baby Sima, cos oedd da fi fy baby Sima, like, fan hyn. A wedyn, y noson yna, oedd hi'n chwarae, a nath I, like, probably like 3/4 ffordd mewn trwy set hi. Nath I pwynt at fi, dweud, Ceirios! A wedyn, like... O'r llwyfan. O'r llwyfan. And I was like, oh my god! A di ar y big screen. Wow. A o'n i ar y big screen. Efo fy baby Sima. O'n i ti'n fel program ma. Wedyn, nath I dod lawr a cymryd the baby Sima doll. A nath baby Sima mynd ar llwyfan. Oedd yn amazing. Main honestly. stage Green Man. Yeah. A oedden ni gyd, fel, obviously, oedden ni gyd yn gwylio'r sioe, lovely, having a lovely time. A nes I spot ti ar y sgrin, a ni'n fel, oh my god, Ceirios ar y sgrin. A wedyn oedden ni'n fel, oh my god, mae CMAT yn siarad gyda Ceirios. Oh my goodness gracious. A fel, arguably, fi'n credu, probably one of the best headline shows ever. Oedd y crowd am Sima yn fwy na yr actual... Pwy oedd yn headline? Pwy oedd yr headline ar ôl? Oh my God. Underworld? Na. Underworld, yeah. Oedd y Underworld, crowd yeah. yn fwy am Sima na Underworld. Oedd yn kind of crazy. Yeah, oedd Underworld yn amazing. Yeah. Ond oedd crowd Sima yn insane. Yeah. A gath Ceirios shout-out o'r llwyfan gan CMAT i hun. Ie, nes i weld bach o'r gig na. Be oedd e? Na gyda i di wneud Catatonia cover? Do. Yeah. Do, Road Rage. Ond edrych yn Iconic. Ie, Oedd hwnna'n ie. amazing. Achos mae'r ferch sy'n wario fiddle yn band hi yn Gymraeg. Mae hi'n dod o Cas Oh, Newydd. yeah. So, Wow. same place as me. All roads lead to twins. Cymru fach. Telling you. Telling you that. Yup. So that's your great CMAT story. Yeah. Really cool. Just, we'll never get over the fact bod hi'n gwybod pwy ydw i. She knows my name, guys. I know. Mae'n so cool, Ceirios. Class. Dewisiad y gwych, Ceirios. Nes I really Diolch. enjoy hwnna. A great CMAT story hefyd. Bysach chi'n gofyn i headliners chi sydd falle'n canu'n Saesneg i fel cyfro like, favourite songs Cymraeg neu rhywbeth fun extra fel na? Fi actually di meddwl am hwn. So, yeah, well, y Go, peth... Huw. So, oedd hwn yn rhan o inspiration. So, o'n i wedi gwylio Bob Dylan yn Dublin. Blwyddyn diwetha. Lle oedd e war yn Dublin? Oedd e tu fewn? Yn y 3 arena. Oh, wow. Ond, ie, ti fewn. Wow. So, yeah, oedd e'n ffantastig, cos fi wedi bod yn fan o Bob Dylan am Yeah. blynyddoedd. Ond oedd e wedi wneud cover o can Pogues Oh, fel yeah. Encore. A dde heb wneud fel Encore yn Abertawe. A ni fel, so fe wedi bod yn clas, os oedd e dysgu'r enganu. Yeah. A so oedd e'n chwan yn Abertawe, so o'n i'n meddwl,
Wel, obviously, can perffaith ar gyfer hwn yw y cwm gan Huw Chiswell. Oh my God. A fi really just moyn clywed fe just yn mynd, well, she made him free. So, that's all I want. A wedyn, just hwnna fel yr encore, I'll be a happy man. Oh my God, hwnna'n epic. Yeah, yn union. Fi'n really moyn i hwnna'n ddigwydd. And also, fel, mae'n berffaith fyd, because he's gone like full piano now yn fyd. Fi'n meddwl bys fe'n wych. Fi'n meddwl bys fe'n neud fel rhyw cyfer really bluesy ohono fe. She made him bryd. Yeah. Ceirios, unrhyw beth ychwanegol? Falle all Gweno wneud gyd o caneuon Cernywieg hi yn Cymraeg, a wedyn y caneuon Cymraeg yn Cernywieg. Chaos, I love it. Like a weird translation thing yn mynd ymlaen. So hwnna'n fun. Yeah. Nice. Bwyd y diod mae'n gwyl. What are your ideas? Ceirios, gan ti eisiau dechrau? Dim digon o pethau efo oiau. Okay. Like, nes i mynd i Green Man, a o'n i really eisiau fried egg. Nes i angen mynd i like breakfast stand, a o'n i like, allai just cael just a fried egg. A oedd hwnna'n really awkward. So dwi'n meddwl like... Nes ti just mynd Dim on a gofyn am toast? un fried egg? Yeah, just a fried egg. Ond nath nhw roi fi dau, cos oedd like the card minimum spend thing and like 2 pence. So they were like, we'll give you another one. 2 fried eggs for £2? Nath nhw roi fi bach o salad fyd. Yeah. So I it's pretty feddwl bod good. ti mewn festival. Yeah. It's the loophole. Nes ti just bit 2 fried eggs o ben hun? Yeah. Well, nes i cael like breakfast yn tent fi. A o'n i like, I just really want an egg. Yeah, fair. Ond like, so yn gwyl fi, Yeah. there are like loads of eggs. Fydden nhw'n like lleol fyd, you know? Yeah, nice. And like scrambled eggs, fried eggs, poached eggs. Honestly, pan fi'n mynd ar gwyliau, the thing I look for is a good egg. Yeah. Like, a meal with a good egg in it. Falle allan ni cael like pen or like QER. And then like, Oh yeah. nhw'n dod... Ti'n got a lladd sorry. Ti'n panic o one. I was like, I don't want to watch this. No. Dwi'n vegetarian. Oh, ti'n vegetarian, of Yeah. course. Okay. Unrhyw beth arall? Neu just... It's an egg festival. Yeah. Well, I'm not mad. We love eggs, so I'm there for it. Green Man Bydd. Yeah. Like, just gonna mention Green Man like 10 Well, I'm billion fine. times. Well, I'm cool. Oedd yna tent. Oedd yn really cosy. Like, efo sofas a stuff. A like, o'n nhw'n neud like shishas. Yeah. Ond o'n nhw'n neud a really, really good falafel wrap. So falafel is going to be a must yn gwyl fi. Ti'n veggie fyd. Yeah. Yeah, mae fe'n nice. And yr un peth arall, that is like a must-have am gwyl fi, milk vending machine. Cos yn Aberystwyth, mae da nhw the milk vending machine, ond like nhw'n neud like blasau gwahanol, like the special edition flavours. Fel milkshake. Yeah. Mae'n A yn gwyl fi, incredible. it's so good. Oh, hold on. There's a car park in Jenkins. Aberystwyth. Yeah. Yeah. Nice. So like, pob diwrnod o'r gwyl, bydd yna like flavour gwahanol. Ti'n be? Mae'n swnio'n lyflu fi. Fi siŵr bod achos mae lot o bobl ddim yn hoffi llaeth, a mae lot o bobl ddim yn hoffi eggs. Well, I pobl jyst na fel, not going. Dwi'n mynd hoffi llaeth. An egg and milk festival. Dwi'n mynd hoffi llaeth, ond like, I'll drink Milkshakes. the flavoured milk o'r milk machine. Mae cariad fi, specifically, mewn bob un gwyl, neu os mae yn hungover, mae wastad angen milkshake. It's like his thing. He seeks out a good milkshake. Yeah. Unrhyw drinks eraill? Na. Alcohol free. Dwi'n mynd efo. Na. So, Cool. to be fair, mae angen cael like bach o alcohol for the alcohol Get drinkers. losers. Yeah. Yeah, fair. You know. Hyw. Bwyd y diod, talk to me. So, first of all, ban ar wooden cutlery a plastic cutlery. Dwylo'n unig. Ie, dwylo'n unig, ie. Na, fi eisiau, sdim ots da fi amdano unrhyw beth, fi just moyn metal cutlery. Cos fi'n teimlo fel, mae'n mynd yn erbyn holiau dynol fi, really, defnyddio. Tyma, pryd ti'n trio torri rhywbeth a ti efo fel, ti just efo darn o bren. Cytuno. Mae'n teimlo, mae'n neud like tafod Yeah, ti'n teimlo'n really sych oh, mae'n horrible, It's like, nag yw e? Fel y furry, fel... Yeah. Yeah, ming. So, hwnna first of all, ban. Mae'n gallu bod unrhyw stondin neu whatever, ond fi eisiau stondin, fi'n mynd trwy fish finger phase ar y foment. Okay. So, obviously, fish finger sandwich, Duh, fish fingers the and chips, classic. duh. Yeah. Yn ddiweddar, fi wedi bod yn coginio fish finger spaghetti. And genuinely, no, genuinely, it's, do not knock it until you try it. So ti'n neud fel rhyw,
like spaghetti aglio e olio. Tyma fel yr un sy'n efo'r garlleg a olive oil a parsley. Ie. Sy'n a chili. Love o hwnna. So The best. ti just yn neud hwnna, ond wedyn ti'n adio fish fingers iddo fe. Ti'n chopo'r fish fingers lan? Yn really fan. So chop lan y fish fingers. Because basically, beth ti'n cael, yw ti'n cael fel seafood pasta. Essentially. Ti'n cael On fel... a budget. Yn union. A wedyn mae'r breadcrumbs, mae fe fel peth Eidalydd mae, pano grattato, neu rhywbeth fel na. Which is like fried breadcrumbs, do? Yeah. So mae fe fel topping. Okay, nawr ti di esbonio fe, mae actually neud sense yn pen fi, a fi weirdly moyn neud sopen Yeah, yno. genuinely, gyna fe. Bach o lemon on top fyd, mae'n lovely. Unrhyw fwyd arall? Dwi'n mewn yr oil o? Standards. Yeah. Fi eisiau... oedd pwynt ti amdano fel shish kebab, di wneud fi meddwl amdano... fi sôn moyn shisha bar. Fel, tyma fel efo'r hookahs a stuff fel na. Ar gyfer pobl sydd ddim moyn yfed neu rhywbeth fel na. Fel, mae un o ffrindiau fi, mae fe di mynd trwy... mae fe di bod yn neud dry January, mae fe just yn mynd i shisha bars. Nawr, yn lle, i fel watcher... Cos mae dan o'r ffwti mlaen a popeth. So maen nhw just yn cael te, a maen nhw'n cael hookah, a maen nhw just yn siarad efo'r boys. A mae fel bod yn y pub. Lush, ond ti'n gorau yfed? Ie. Sa'n siŵr sut mae fe'n siwtio'r vibe o Sam Faga gyfer tyna. I think mae yn. Dach mae gael tŷ coch. A bwys y tan, byd. Yeah. Oh my god, yeah. So fancy. Fel, ti'n bod yr... Oh yeah, troi a bit, like a fire pit, mewn i just huge... Shisha thing. Shisha thing. Lovely. That sounds fun. Felly Huw, diodydd. Beth wyt ti'n golchi'r fish fingers fel awr gyda? I ddwy'n off yr un mellt. Oedd y syniad am cael just gwydre go iawn. Oh, yeah. Mae hwnna, no-brainer. Wel, os ti'n cael cutlery go iawn, yn fi'n teimlo union. fel dyle ti gael gwydre go iawn. So, hwnna yw be fi moyn, really, just gwydre go iawn, cos fi yn casau'r rhai plastig. A hefyd fel, y siom a'r teimlad o fel, oh my god, I am a fucking idiot. Pryd ti'n rhoi y cwpan mewn y bin. Yeah. A wedyn, ti angen neud fel y choice wedyn, fel... Ydw i'n meddwl? Ydw i'n embarrassio fy hun a tyrchu trwy'r rubbish ma, mwyn safio pint. Like, am I that skint? A wedyn ti'n gweld rhyw kids yn rhedeg o gwmpas gyda fel stack. Yn union. Rho un i fi. Un! Gwydra go iawn. Ond beth yw'r liquid? Be yw go-to, like, drink ti? Well, just lager, ond just unrhyw beth, really. Na I mainly stick at lager, neu vodka cranberry ar night out. Just rhag on cael UTI, you know. Yeah. Stay away. You know, I'm partial to a buzzball as well. Ti wedi cael buzzball o blaen? Fi wedi cael buzzball. Na ddo. Oh, mae'n wych. Ond nhw'n just made, like, TikTok drink, in my eyes. Fi love o margaritas. But it is, mae fe'n lovely. Ond y prif beth yw fed fel, mae'n lovely, a mae'n cael ti'n pissed. Os yna unrhyw fel rheolau ar gyfer eich gwyl chi, unrhyw fel pethau sy'n neud eich gwyl chi bach yn wahanol? I know mae'n like, bwysig i cael off ffôn chi. Yeah. That's the thing. Chi'n methu defnyddio ffona chi yn y festival, ond wedyn chi'n gallu mynd i the phone tent. There we go. Yeah. Okay. Cool. A ti'n lli cael bach o screen time. time. Os ti yna am gormod amser, then you're getting kicked out. Nice. Yeah. Chi'n methu like aros in the phone tent for the whole day. Fair enough. That's banned. Fair enough. Like, ti'n mynd i cael VIP tents neu rhywbeth fel na? Yeah. Os ni'n cael like, dwi'n mynd i licio yn Greenman eto. Mae'n cael yn the rough trade tent, mae'n neud like signings and stuff. Yeah. So cael like a celebrity tent, celebrity tent, ond like our boys' celebrity tent, cael like signings and stuff, or like meet and greets for free. Speaking of celebrities, gys ti, dim run-in, ond gys ti fel rhywbeth o... Some drama. Yeah. Ceirios yn ffotograffydd anhygol, ac wrth gwrs, mae lot o bobl moyn lluniau gan Ceirios gan gynnwys Jojo Siwa. Yeah. Oedd yng Nghaerdydd, llynedd yn 2025. Ond, yn Tramshed of all places. Yeah, sy'n fel... Beth yw yna, 1,000 capacity? Yeah. A gys ti Oedd bach like really weird crossover. Oedd e'n bright, Cos dwi wedi gweithio yn Tramshed like a few times. Ond like, cyrraedd Tramshed a gweld like
llinell, like, enfawr, like a mile long, or just, like, plant efo, like, the really glittery, sparkly Bows. Oh, and that dau lorax na fyd, yn y queue, like, right at the front of the queue. That's so funny. So, bydden nhw probably di fod na am, like, a few hours at least, i fod front queue am Jojo Siwa. Gwed y stori te, am be ddigwyddodd ar Instagram ar ôl. Yeah, so o'n i'n cymryd lluniau am magazine, so ddim am Jojo Siwa, ond oedd mam hi angen, like, approve o'r lluniau ma cyn i ni dynyddio nhw. So, sent them off. I mam Jojo Siwa. I mam Jojo Ti efo Siwa. rhif mam Jojo Jesselyn Siwa. Beth yw enw hi? Jesselyn. Jesselyn. Iesgob. Yeah. Cool. Basically, ond hi fod wedyn, like, deud, like, you can use them, type thing. Ond, nath ni ddim cael ateb. Just a few days later wedyn then, though, mae hi di dynyddio un o lluniau fi fel profile picture hi. Ar Insta. A mae hi di posto lluniau fi heb roi credit. Sydd yn no bueno in the photography game. Ti wastad gorau credit o'r photographer. So, wedyn, dweud bydd gwyddo wedyn. Ambush o mam Jojo Siwa efo emails yn deud, like, give credit. What's going on? Allech chi credit on ni. I'm guessing, like, because nath hi ddim actually deud I ni bod ni'n gallu dynyddio nhw. Na. She just went and used them. A nath ni gyd wedyn dechrau fel, nath pobl sy'n so nes I, like, post our story fi, like, what is going on? A nath ni commento ar post Jojo Siwa yn bod fel, hey Jojo, give Ceirios photo credit. Like, canoedd o pobl di join y man, which was kind of crazy. A wedyn, you won. Nes di ennill. Wow. Better late than never, ond nes I cael the credit yn diwedd. Oedd e'n crazy, honestly. Fi'n surprised nath Cymru Fyw actually ddim wneud erthygl amdano hwn. Dwi'n meddwl, nes I fynd ar y radio I siarad amdano Oh, there we go, class, okay. So nath nhw wneud, like, erthygl amdano fi. Because mae hwnna'n such a good fel BBC Cymru Fyw erthygl. Such a drama, you know? Yeah. So nath Cymru fach, Cymru mlaen America, and we won. Wow. Yeah. Once again. O'n i'n cael, like, hate mail gan, like, what? DMs gan, like, Jojo Siwa fans and dweud, like, why would you, like, spam such a sentimental post? Like, she's just finished her tour and then you're asking her for credit and it's so mean. And o'n i'n istynal fel, girl, I commented one. Yeah, calm down. Ffrindiau fi sy'n insane. Ni. Yn caru bod na Jojo Siwa stands I gael. Oh, yeah. O'n i'n gwybod bod hwnna'n thing. O'n i'n meddwl bod e fel gyd yn ironic. Ti ddim yn un? Na. Dwi ddim yn un. Beth am ti? Unrhyw beth ychwanegol yn unrhyw extra sparkly yn dy oil di? Fi moyn, fi eisiau Londis. Londis, yeah, fair. So, mae'n really irritating yn steddfod fel Prima corner shop, Prima shop, yr Eisteddfod, just a miles away in a Maes Caravana. Yeah. Fi eisiau fe just readily available, efo popeth ti eisiau. Yep. Tuck shop. Yeah, basically. So yeah, na gyd fi moyn, really. A gallai fe fod yn recreation o rhyw Londis yn, Hear me out. Londis, ond maen nhw'n chwarae a can Londis 4 gan Peace Melon over and over again, just the whole day. Yeah, apparently, hwnna'r Londis gorau yng Nghymru. Mae Peace Melon yn caru fy gymryd. Maen nhw'n eitha wise, so... Yn Green Man, maen nhw'n neud, like, tree hugging, like, walk. Like, os ydych ti'n gallu cael, like, a weird activity, like, what would it be? Oh, hwnna'n good question, Ceirios. Rhywbeth gwahanol. Yn gwyl fi, allwn cael, like, a cold water swim, like, yn y bore. Yeah. Just like a group activity. Pawb angen neud e. Hwna'n syniad nice. Unrhyw weird activities yn dweud di? 2 words. Laser tag. Yes! Hefyd, fi eisiau'r sensors I ddim fod ar y pen. Fi eisiau'r sensors I fod ar y corff. Cos o'n i'n cysau a pryd o'n i'n neud laser tag pryd o'n i'n ifanc. A ti literally just yn mynd I cael look and you're out. Like, mae mor anheg. I know. Nes ti, mae well da fi laser tag na paintballing. Yeah. Oh my god, yeah, trauma. Oh my god, mae'n mor boenus. Yeah. Mae'n insane bod mae'n boenus. Nes I cael fy window yn paintball. Laser tag yn neis, achos ti'n cael y thrill ar adrenaline heb y boen. Yeah, yn union. Mae yna laser tag da yng Nghaerdydd, actually. Yn y lle naw dan Stadiwm Millennium. It's a great place. Nes I fe more intense, fel more into it, nes I gael blood blister llaw fi. Crazy. Love honna, laser tag mewn festival. Fun.
Fi nawr angen dewis pa oil bysyn ni'n hoffi myna chi. Fi'n meddwl mae'r music ar gyfer y ddau oil very much up my street. Like, fi'n licor pwy ti di dewis, fi definitely hoffi pwy ti di dewis hefyd. Mae'r tho o mynd i gŵyl yn St Fagans yn lyflu. Mae tho o mynd i gŵyl yng Nghernyw am wedyn bod yn flip-flopan nôl ymlaen is lovely too. Ond fi'n meddwl bysa gweld Bob Dylan yn neud y cwm gan H as well. Mae e'n gynnig rhy dda i droi ffordd. So fi'n meddwl... You do it justice, fyd. Absolutely. Yeah. So fi'n credu bys ni'n dod i dy oil di. Wow. Ond na dod i oil ti hefyd, though, obviously. Girl. I can see your rib. I'd like to thank my mom, my dear. Bydd Danny oiau yn bawd i ti. And Huw as well. Icons only. Diolch, guys. Chi wedi bod yn wesau hyfryd heddi. Mae wedi bod yn lyflu siarad gyda chi. Ewch chi ddilyn y ddau yma, cos maen nhw'n lyflu ac yn wych. Ewch chi danysgrifio ble bynnag chi'n gwrando neu gwylio'r fodcast yma, a na i weld chi tro nesaf. Ta!